Ginötö ni khöma, nifosumange ndroto-ndroto komite, ketua, wakil ketua, sekretaris, fefu pengurus, si so ba asrama Nari-nari, he göi si so ba Wisma Debora. Nifosumange fefu ndra ama ina tim pembina pelatih si no owulo ba nahia andre, ba lö mendrua manö ndra talifusöma peserta akta, akta kedua dan ketölu. Akta keempat, semester, oh, semester tölu. Masuk semester tölu. Ya, si no owulo ba nahia andre, uŵa'ö ya'ami fefu, ya'ahowu. Shalom. Si manö göi ndra talifusö si so ba Nari-nari, peserta akta, akta pertama ba zi nibörögö ma'ökhö, ba tatu ta'owai ira göi, ta'endrongagö lida fefu, ta'endrongagö sara, dua, tölu. Ya'ahowu. New normal ira. Ma'andrö saohagölö ginötö me no mohalöŵö komite, irege no tola awai he akta pertama ba he akta kedua andre, khö ndra talifusöda peserta akta ba zi ma'ökhö andre, ba he göi si töra 60 nitema ba ndröfi da'a si so ba Nari-nari. Ta'andrö saohagölö ua wa me mahaogö ma'osisi'ö, möi tolo So'aya oya ngawalö wa'atedou, ba khö ndra awöda enoni si no tobali fandrita. Tola möi ira mufaehuni, haniha zi no fao akta, ba haniha zi lö si fao akta. Da'ö ni'ilama zalua ndrege da'a, ba i'ila göi da'ö Bapak Ketua BPMS, börö me asese muevaluasi ba sidang BPMS. Ba hiza, ba wanohugö akta andre khö ndra komite, mamane manguma'ö, no mufawu'ö ia da'a. Hadia konsep si no mu'angeragö ba kurikulum, ba pola pembinaan akta fatua lö baŵa si tölu, mau tidak mau iada'e sa'ae moguna wamohou. Hana wa uŵa'ö da'ö? Sara. Ira peserta akta kedua da'a si no owulo ba Wisma Debora, ba ya'ira andre tola taŵa'ö lulusan corona. Börö, ha dua waŵa lekhamö. Ha sara waŵa melayani ba jemaat, ba aefa da'ö sa'ae corona. Ndrege manö tama, corona manö so tama. Lö u'ila, tatu ba si musa dania marongo, hadia inilaunia ami peserta akta, sagötö ibadah tefalua ba nomo. Tatu mi'ila midunö-dunö. Ba sindruhunia ma'andrö khö ndra komite, na tola mirekam da'e. Hadia börö? Ba zi ha'uga ufaigi, u'osisi'ö mbanua Keriso, sindruhunia tola taŵa'ö corona telah menguji kualitas pelayanan dan selama ini. Telah menguji. Apa wa da'ö? Ternyata oya si'ai mbanua Niha Keriso zi lö tola ba tebai lafalua ibadah rumah. Oya. So sa zamalua ibadah rumah, ibadah. So zi fao ba live streaming, ba tebai mubini'ö, oya göi zi lö manö hadöi ibadah. So terobosan si bohou nifalua jemaat so, ba oya göi masih gaya lama. Hadia ni terobosan si bohou niŵa'ögu duma-duma. Börö me la'ila banua Niha Keriso so, lö la'ila wopaso, lö hadia si tola mudönia'ö ba tanö bö'ö. So ni'ilagu ba ndrita, i'otarai bözi walu si hulö bongi, samba-sambaza i'anöröi banua Niha Keriso, ilayani ibadah Minggu. Irege bözi siwa bohu. Ini luar biasa. So terobosan. Ba so göi, inötö corona, ihalö ginötö libur mangawuli ba mbanuara. Nah, buku tadi ada tafondrondrongo, hadia pengalaman ndra peserta AK andre. Hadia nilau rasa götö corona. Lö u'ila na oya wamahaö ba oya göi zi no lafalua sagötö corona. Heŵa'ae ma'ila, he na no so zura moroi ba Sinode andre böi ibadah ba gosali. I'otarai 29 mbaŵa si tölu. Ba oya göi jemaat, faduli ira khö da'ö töra-töra ba mbanua. Lafalua ibadah. Böi ya'ira mane-mane, böi khai, böi larongo ira BPH, na ba zi so ndra fandrita. Nah, hadia zedöna uŵa'ö ba da'ö, eluahania na no mufa'anö lala wamahaö ba ginötö si numalö nifalua komite, ba iada'e moguna wamohowo. Börö ba omasi do utandrösaigö da'a börö me so göi ira satuama pembina pendamping. Hadia zalua iada'e? Iada'e si föföna, omasi lö omasi ita, ba no ilulugö ita, no ilulugö, malawa bali populer, no ifaso ita corona, ba wangoguna'ö digital. Mau tidak mau, corona telah memaksa kita untuk hidup lebih cepat memasuki apa yang disebut dengan era revolusi 4.0. Andrö börö da'ö, na so ndra Bapak Ibu peserta AK andre zi lö manö mangila hadia ia Zoom, hadia ia Microsoft Teams, hadia ia Google Meeting, maka tebai tobali fikar da'ö ba ginötö new normal. Sindruhu. Börö inötö iada'a, no inötö hidup dalam revolusi 4.0. Tola u'ila haniha nasa zi lö WA faoma zi lö FB ba gotaluami andre? Beo danga be? Lö. Ahori so. Maka. Haniha zi lö HP? Lö. So HP ba ha HP si tola fatelefo. Artinya ini he ba zi so ba da'e ba he göi ba peserta akta ba nari-nari. Eluahania, inötö iada'e, inötö hidup dalam era digital. Jadi na so zi lö mangila manuko Zoom, mituko. Na so jadwalgu, no wö khöra wö, lari istilah da'ö, pakai virtual itu. Möi paksa ita iada'a hidup dalam era itu. Nah, hadia börö wa moguna si'ai da'e? Börö iada'e warga jemaat dilayanida telah dipaksa juga oleh sistem pendidikan harus menggunakan itu. Mila mibayangkö, Hadia zalua ba khö ndra satuada talifusöda ba mbanua si lö na'i mangila HP? Ba lafaso ira iada'a, ai halö pelajaran ba sekolah. Dan bakha ba kaitan da'ö, mau tidak mau gereja kita harus berperan. Dan itu na mawa'ö khö ndra para pembina, bagaimana mengarahkan para peserta AKTA supaya nanti benar-benar gereja hadir di tengah-tengah pergumulan warga itu. Migu fönada dania ma börö ba konsep akan mabe zura ba jemaat-jemaat. Na tola gereja menjadi jawaban atas persoalan pendidikan, jemaat. Apa salahnya secara bergilir kaoni dafu-dafunu, ndraono sekolah si lö hadia HP, ai ba gosali, so khönia virtual atau hadia ia. Gereja harus menjadi itu. Lalu bahwa bagi kita sudah hidup dalam zaman era digitalisasi. Lö u'ila ubayangkö, he na ibokai Kapolres itu sangat luar biasa ya. Kapolres sudah buka Mapolres menjadi tempat belajar anak-anak yang tidak punya jaringan. Jadi ternyata Polres jauh lebih duluan dari kita. Dengan gaya da'ö, artinya he si so ba da'ö, itu nama he si so ba tölu dara, bagaimana kita menghidupi itu dengan zaman ini. Dengan kondisi da'ö, mau tidak mau harus merubah eklesiologi hidup kegerejaan kita. Selama da'e, eklesiologi dan kecenderungan eklesiologi kita adalah kecenderungan pada institusi dan pembangunan fisik. Me tölu minggu si lalu, la'andrö ceramah ba KNLWF tentang bagaimana pembaharuan-pembaharuan yang harus dilakukan oleh gereja di tengah kehidupan new normal. Lalu umane, gereja harus bertobat, meninggalkan kecenderungan institusional dan pembangunan fisik pada eklesiologi koinonia diakonal. Jadi, da'ö konsep nitawarkan. Koinonia diakonal. Andrö na no irai mibaso apa arahan BPH, me ba zi numalö, mamane wanguma'ö, ma'andrö khö jemaat-jemaat na tola muböhöi ua wamalua tomosa. Masih miingat ya, miböhöi ua wofalua tomosa, ba ena'ö mohalöŵö ba wangaröfa sambua inönö halöŵö diakonia. Diakonia iada'e, begitu. Nah, ketika kita bisa hadir mendampingi orang tua terhadap anak-anaknya yang sulit belajar. Nah, itu sudah diakonia. Diakonia ketika kita hadir mendampingi keluarga ketika menderita karena wabah penyakit babi. Börö na corona böi na lö, ba da'e nirongoda na si mate kan. Realitas sambua böi, ya iyalah. Nah, iyalah bagaimana, maaf ya, kepada Bapak Ibu pembina mencoba mengarahkan selama pembinaan di sini nanti, bagaimana mengembangkan pola hidup berjemaat yang menekankan koinonia diakonal. Koinonia diakonal. Na tola fefu ngawalö gowasa da'ö laröi sa. Arazaki ba no itaria mane-mane, arazaki göi ba so khö bawi. Börö na lö khö bawi, me na gufezo manö möi ita ba yae ngai umpama. Kecuali ba resor satu lö muböhöi ira. Börö möi do me dua me saminggu si lalö yaŵa ba WB Raul ba lawökhö, jadi itörö khö bawi khö mada. Sehingga hau-hau ziki. Maka moto da'ö, sebenarnya hal paling gua memang itu ada tahu tu pinter ketua BPMS. Tapi barang itu ya lain, ya tahu mau apa, na tola la'arahkö resor satu. Möi lalu mau bahasa. Ya, mau ya. Ya, nasa babi guling. Ya, nasa macam-macam. Töra moroi ba me lö hadia corona. Omas, na melo migu möi do ba Thomas. Sa'ae senang, heŵa'ae lö laröi si'ai, ba la'orundugö fefu-fefu ha sambua. Nah, ba da'ö so BPH, ba da'ö so ba kita si bohou, pandita lama, tokoh-tokoh, majelis jemaat, BPMJ, sambua manö jemaat. Nah. Jadi, artinya, saatnya, tidak ada lagi saatnya untuk orientasi pelayanan gereja kita yang cenderung pesta pora. Nah, da'e nifotöi perubahan paradigma dalam soal bergereja. Ya, dan betul lah, no, betul lah, bisa itu lada-lada ke duha baru, cas, lö, na öfake koro, masker, lö oromo ba ya'ugö. Fake masker, jadi baru kau sudah fake, lö lain-lain ta. Iya, jadi betul lah, hidup sederhana harus menjadi kehidupan yang dasar. Karena ini masalah zaman corona. Nah, bahwa masih betul khömi, karena kalian ini adalah lulusan corona, ya. Dan bagaimana sekarang hidup dalam konsep dan gaya hidup yang baru itu? Mau tidak mau. Mau tidak mau. Nah, ketölu, apa yang harus diperbaharui adalah memperbaharui pola pelayanan. Tebai tabi dia selama ada pola pelayanan dan terlalu tersentral, datanglah kepadaku. Tenga pergi. Tersentral seluruh kegiatan ba gosali, ba gosali, ba gosali, ya'ita ira soalöwö, ha menu, menu. Ya, lalu harus gabungan. Gosali ya, tapi desentralisasi gosali ba zi sa ero-ero omo harus digabungkan. Ya, bukan sekolah minggu. Taharapkö kan? Ena'ö satua zobina iraono. Börö me lalarang göi so, ya, börö agak susah menjaga diri anak-anak. Na usofu khöda, hadia ifalua da'ö satua mau? Bagaimana? Hadia nilau departemen ini hanya satu apa, tapi lö ero-ero da'ö kan? Seandainya jemaat-jemaat akan mengkampanyekan gembira ria setiap hari Minggu melalui digital, mungkin sampai terobosan. Atau ada persoalan bagi yang tidak punya HP Android. Atau tahu? Dan kalau perlu, gereja harus memikirkan itu. Nah, jadi selama dah kita terlalu menunggu, menunggu, menunggu. Ana ba be ba zura selama dah istilah gereja menjangkau rumah. Tenga ikut-ikutan rawa, tenga. Dengan istilah toa, ya. Heŵa'ae tola u'erai ha'uga eri zaman betul. Mengapa gereja kita tidak menjangkau? Lö aboto ba dödöra bahwa justru lö fefu warga jemaat lahalö ba, lö fangandrö ba nomo. Tapi dengan pelayanan gereja menjangkau rumah, maka minimal memasuki ba dödöra, inötö ibadah. Gunungsitoli no ifalua. Bözi 6 pagi, ba no so siara, awai si bözi 6 sore, ba na ba hili yaŵa so, ba fatari-tari yaŵa udara, ba ulawa kuari sambua, ba Tuhan memberkati sambua. Ya. Padahal no khö fafo, na tola göi bözi 6. Börö inötö khöra göi da'ö. Na tola bözi-bözi matonga 8. Börö tenang ba da'ö. Atau bözi 9. Inötö möi mörö. Ate, awai da'ö sa inötö möi mörö. Nah, jadi na ua bukan masalah itu, tapi masalahnya adalah sekarang gereja harus menjangkau rumah. Itu ya. Dan pola pelayanan harus dirubah. Jadi, mungkin no pesta-pesta harus ditinggalkan, orientasi pembangunan pelayanan persekutuan harus dirubah, dan ya da'a bagaimana pola melayani tidak hanya tersentral ba Gosali, tapi justru gereja-gereja di rumah itu harus dilayani. Iada'e dengan corona, ipaksa ita, dan fakhai da'e ba semester tölu sedöna mifalua. Da'e adalah bahwa tidak lagi pelayanan gereja itu hanya sebatas dinding atau hanya sebatas warga, tetapi melintasi itu. Makanya kalian harus dilatih nanti dalam pelayanan sosial. Dan itu artinya melayani semua umat. Nah, omasi do u'andrö fefu khömi, ya'ami peserta akta ketiga andre dania, si no awai akta kedua, ke semester kedua, börö me akan mutohugö lala halöŵö dan orientasimi justru ke unit-unit pelayanan sosial. Nah, tatu khö ndra talifusö si so ba nari-nari, ya samuza da'a ato 64 mege no tarongo. Ba tamane lö na si fao ira ba lulusan corona. Tapi minimal tama ira mege SMA, ba lulusan corona zui. Ai te SMA, kuliah, kuliah. Tama ira kuliah, lulusan corona. Nah, jadi lö sa corona siai, corona siai börö na si so kuliah. Ya. Hanya ya, Bapak Juli, ma ba da ke satu ifadua bahwa apa sih bisa efektif kuliah WA. Ba ya, sama-sama, mau lagi jadwal Bapak Juli, ma. Tika 20, börö lö puas ya. Itu ya, memang itu kondisi-kondisi dalam sistem digital yang kita masih buta dengan hal-hal yang ba ya, sama-sama, asese fa webinar, tapi ndrege da'a lö u'ila nasa hewisa cara kreatif mengajar berkhotbah dengan webinar. Masih dari lalu, bisa mengajar offline kelas. Hah? Artinya ini yang saya maksud, perlu ada perubahan, perubahan. Nah, jadi mau tidak mau dania, böi tokea ami, na ira Bapak Ibu pembina, ba akan la'arahkö ba hal-hal si mane dania. Nah, tentu kepada yang di Teluk Dalam, yang di Nari-Nari, nah, selamat, tamane khöra wa selamat datang. Nah, melayani di era new normal ba BNKP, ba tatu ta'andrö khöra ena'ö belajar lebih mengenal BNKP, dan lebih sulit lagi sekarang karena terus-menerus terjadi perubahan-perubahan. Terjadi perubahan. Dan karena itu, belajarlah. Saya senang bahwa mereka sudah memasak sendiri di sana, sudah membagi waktu. Nah, lebih bisa zi so ba wisma. Sudah ya, sudah beri tarima de oroma fi'i. So da'ö fi'i, beri ila mondrino. So da'ö ha ifefegi nawönia. Nah, itu ya, nampak karakter dalam hidup bersama. Nah, so da'ö razo ia. So da'ö. Nah, ha so atur manö. Nah, itu ya. Nah, lebih bisa dania börö, nah, pembina mege romo, wis no ahli ta ase. Bapak YS faoma Bapak TD. TD. Ah, lö muragukö da'ö sa'ae ba pembinaan asrama. Da'ö. Nah, lö ulania si raya, tapi langsung ketua komite faigi zondampingi ba Nari-Nari. Nah, jadi hal-hal seperti ini yang perlu dalam masa pembinaan, dalam masa orientasi di Nari-Nari. Dan tentu yang utama ialah nanti ketika melanjutkan kegiatan ini. Hauga hari dapat. Nah, ini hanya 2 minggu, tetapi yang paling utama bagaimana 2 minggu ini digunakan secara efektif, nah, dalam membekali, dalam memberi arah, memberi arah tentang bagaimana melayani di tengah new normal. Nah, mau tunduh khömi mege hadia prinsip-prinsip yang utama ketika kita berkata bagaimana melayani di tengah era ini. Nah, jadi, da'ö zedöna ma hagö, ba ma'andrö fao ndra'aga manö saohagölö khö ndra komite, ba mendrua manö khö ndra pembina yang telah bersedia, apalagi langsung turun tangan Bapak Ketua BPMS, tapi tepuk tangan untuk Bapak Ketua. Ya, artinya selain para pembina dan kami berharap bahwa pembinaan ini akan sukses yang nanti mampu mengantarkan saudara-saudara untuk melanjutkan pelayanan ke depan ini. Hulö zi mane da'ö, bisa gofede moroi khöma, ba ada saohagölö, ba iada'e, mamane selamat membina kepada para pembina, dan selamat mengikuti pembinaan kepada akta 1 di Nari-Nari, akta semester 1 dan akta semester 3 yang ada di Wisma Deborah, ba da tabokai wamalua pembinaan andre, ba ma'andrö nösimido ita fefu. Ma'ökhö andre, tanggal 4 mbaŵa si 8, 2020, tefalua wamörögö pembinaan kepada peserta akta semester pertama yang ada di Nari-Nari dan semester 3 yang ada di Wisma Deborah. Kiranya melalui pelatihan ini, pembinaan ini, saudara-saudara semakin terbekali, baik dalam soal panggilan, baik dalam soal integritas spiritualitas maupun dalam hal kapasitas. Dan kiranya Tuhan memberkati pembinaan ini, dan kita buka dalam nama Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Amin. Demikian, disilakan duduk kembali, Bapak Ibu fefu. Ya'ahowu. Shalom. Baik, demikian arahan.